Right, now tell me what we are going to do. We are going to make reading practice. හරි නේද කියන්නේ හැමෝම? We are going to make reading practice. Right. Reading practice කියලා කිව්වට පස්සේදී you can see some words on the blackboard eh? හරි නේද, වචන ටිකක් තියෙනවා බෝඩ් එකේ. හැබැයි හොඳට මතක තියාගන්න පුතේ, දැන් ඔයාලා මෙච්චර කාලයක් reading practice කරලා ඇති. සමහර වෙලාවට නේ පොතක් අරගෙන නේද පොත කියවලා ඇති නේ, එහෙම නෙවෙන්නේ. හැබැයි ඔයාලා මතක තියාගන්න රීඩින් ප්‍රැක්ටිස් කරනකොට ඒක කරන්න ඕන විදියක් තියෙනවා. තේරුණා නේද? රයිට්. දැන් බලන්න ඔයාලට මම බෝඩ් එකේ දීලා තියෙනවා රීඩින් ප්‍රැක්ටිස් එකක්. අපි ඉස්සෙල්ලා ඒක කියවමු. කියවන මාත් එක්ක. I see a big yellow kite. It flies high in the blue sea. A small bird sits on a tree. A wind blows gently. Okay, right. This is the normal way. මේ තමයි අපි reading කරන සාමාන්‍ය විදිය. Right? But here that is very different. මෙතෙන්දී අපි ඒක ගොඩක් වෙනස් කරනවා. හරි නේද? අපි මෙතනදී පුතේ මේ එකම ඡේදය, right? Listen to me. එකම ඡේදය අපි කියවනවා කොහොමද? Happy විදියට. Happy කියන්නේ සතුටින් කියවනවා මේක. Right? Sad දුකින් කියනවා. Surprise පුදුමයක් වගේ මේ දේත් කියවන්න පුළුවන් අපිට. හරිද? එහෙනම් අපි මොකද කරන්න හදන්නේ? මේ ඡේදය අපි කියවන්න හදන්නේ කොහොමද? Happy, sad and surprise, right? That is we call reading practice. ඒකට තමයි අපි කියන්නේ මොකක් කියලාද? Reading practice කියලා. Can you understand? Can you understand? Yes, okay, right. Now listen to me. ඔන්න අපි කියවන්න හදන්නේ. කියවමු හැමෝත් එක්කම. දැන් කියවන්නේ සතුටින්. ඔන්න ඔයාලට එන ලොකු සතුටු හිතෙන දෙයක් වෙලා තියෙනවා කියලා හිතලා කියවන්න. හරි? කියන්න. I see a big yellow kite. I see a big yellow kite. සතුටින් හිනා වෙලා කියන්න ඕන, right? Okay. It fly high in the blue sky. It fly high in the blue sky. Okay. A small bird sit on a tree. A small bird sits on a tree. Okay. The wind blows gently. The wind blows gently. Okay, now sad. දුකෙන්. Right? Read with me. I see a big yellow tree, yellow kite. I see a big yellow kite. Facial expression එක හදාගන්න දැන් දුකෙන් ඉන්නේ. සතුටින් නෙමෙයි. It fly high in the blue sky. It fly high in the blue sky. A small bird sit on a tree. A small bird sits on a tree. Very sad. The wind blows gently. The wind blows gently. දැක්කා නේද ඉමෝෂන් වෙනස් වෙන ඉතින්. දැන් එන සර්ප්‍රයිස් එකක්. හරි. හිතන්න ඔයා යනකොට ගෙදර ඔයාට ගෙනල්ලා තියෙනවා ඔයා බලාපොරොත්තු වෙච්ච හොඳම තෑග්ග. බයිසිකලයක්, මවුන්ටන් බයිසිකලයක්, ලොකු අඟල් 43 ටීවී එකක්, ලොකු ටෙඩි බෙයා කෙනෙක්, හරි. එහෙම නැත්නම් පෙරේතම කෙනෙකුට හොඳ රස පීට්සා එකක් නේ, චීස් බේරෙන, ඔන්න ඒ වගේ ගෙනල්ලා වාව් නේද කියලා දැන් සර්ප්‍රයිස් වෙනව නේද? ඒ වගේ කියවන්න ඕන, රයිට්? I see a big yellow kite. I see a big yellow kite. Open your eyes, ඇස් දෙක ඇරලා කියන්න ඕන, right? That is a surprise. It flies high in the sky. It flies in the sky. A small bird sit on a tree. මේ ඔයාලගේ අත් ඒ මේ ගියාට කමක් නෑ හොඳේ. එක්ස්ප්‍රෙෂන්ස් දෙන්න. හරිද? ඇඟෙන්ම කියන්න ඕන. The winds blow gently. The wind blows gently. Okay, that's cool. Right? දැන් තේරුණා නේද reading practice එක? කොහොමද අපි කරේ කියන්නේ? First, we read it happily, right? Second, we read it sadly. Third, we read it surprisingly, right? Can you understand? Right? Okay. Now listen to me. දැන් අපි reading practice එක කරන විදිය දන්නවද නැද්ද? දන්නවා. මේ reading practice එක කරද්දී ඔයාලගේ ඇඟේ තිබිච්ච මසල් වල පොඩි වෙනසක් වුණා නේද? ඈ ඇයි ඒ? ඔයාලා සතුටින් කිව්වා, දුකින් කිව්වා, පුදුමයක් වගේ කිව්වා. නේද? රයිට්. දැන් තේරුණා නේද? අන්න එහෙමයි අපි රීඩින් ප්‍රැක්ටිස් එක කරන්නේ. හරි? මං ඔයාලට මේ වීඩියෝ එක දානවා. ඔයාලට ආයෙ සැරයක් ප්‍රැක්ටිස් කරන්න ගෙදරදී. හරි නේද? Right. Listen to me. Right. Now I taught how to read a paragraph happily, sadly and surprisingly. Right? Okay, now you can read this paragraph as happily. Okay? Right. Ready? Happily. Right? Make a laugh and say loudly. Okay. 1, 2, 3. I blue sky. Happily. A small bird sit on a tree. Gently. Okay, right. Now sad, right? Mood එක fix කරගන්න, muscle relax කරගෙන, mood එක fix කරගෙන. Now you are in a sad mood. Don't laugh, right? In a sad, හරි? Fix කරගන්න. 1, 2, 3. 1. Start. It flies high in the blue sky. A small bird sits on a tree. The winds blow gently. Okay, Bernie. Oh, right. Now, a big surprise. Surprise එකක්. Right? අත් දෙකෙන් ඇස් වලින් පෙන්වන්න ඕන තමන්ට මීට කලින් ලැබිච්ච නැති විදිහේ සර්ප්‍රයිස් එකක් විදිහට මේ පැරග්‍රාෆ් එක රීඩ් කරමු. Right? Ready? 1, 2, 3. I see a big yellow kite. Oh, අත් දෙක, ඇස් දෙක. Right. It flies high in the blue sky. A small bird sit on a tree. Gently. Right, well done. හරි? දැන් වැඩේ තියෙන ඔයගොල්ලන්ට නේ දුක මූඩ් එක ටිකක් ඉන්න අමාරුයි නේ. හරි. Okay, now let's go to the next lesson. English නමිතින් ගයාන් සිර්ම තමයි.